Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na taci keitou, eda sa dau mai sema tiko ena vatavata qo ena Hope Channel Fiji. Vinaka vakalevu sara na sema rawa tale mai. Vei kemuni na sema tiko mai na veitalevoni, vakaitaukei, veilakoyaki tiko beka ena veivanua ni se lako tiko kina ena tiki ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ena yasana e 14 ena noda vanua, keitou vakabula tiko yani na veitikotiko vakaturaga, ena veiliuliu ni yavusa, na veituraga ni mataqali, na veiliuliu ni tokatoka. Ni bula vinaka na veimatavuvale, na itubutubu kei kemuni na lalai. Ni bula vinaka na taci keitou, ni rai bikai tiko ni vau ni tauvimate ena tiki ni gauna oqo. Neitou masu, keitou vakanuinui tiko ni na rawa ni veivuke na veiqaravi vakayacori tiko. Veivuke na Kalou ena nomuni mamada, ka mo ni qarava tale na itavi o ni sa dau colata tiko mai. Kemuni na tiko na taudaku kei Viti, mai Europe, mai Esia, na vanua levu Amerika, keitou vakabula tiko yani. Na Pasifika, ni bula vinaka na taci keitou. Bula vinaka na vanua Aferika, bula vinaka Australia vata kei Niusiladi, Okaladi, Wellington, o Wanganui, bula vinaka mai Rotorua, bula vinaka mai Whangarei, bula vinaka Tauranga, Palmerston North, kemuni na tiko ena ceva kei Niusiladi, na South Island. Keitou sa kidavaki kemuni tiko yani ena bula vinaka sa taka mai vua na noda Kalou. Ni bula vinaka na iliuliu vakalotu, tauri cakacaka ena matavuvale vaKarisito. Se ilesilesi cava o ni vakacolati tiko kina, keitou kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Drau sa bula vinaka na turaga. Totoka na nomudrau kote. Bula vinaka, Qasenivuli. Sa dua noda masu. Kerei brother Qevi me na masu mada vei keda. Sa masu mada. Tamai keimami vakalomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni. Turaga, keitou dabe ena siga vinaka nikua. Keitou vakaliuci kemuni ena vuku ni lesoni sa vakarau me keimami na veiwasei kina, me bulai kina na yaloi keimami. Vakavakarautaki tiko kina, Turaga, neimami bula, uasivi keimami waraka tiko na siga talei mo ni na rairai mai kina. Kerea, Turaga, na Yalomuni me na vosa vei keimami, solia vei keimami na kena yalo ni vakarorogo, me keimami vakarogoca vinaka na nomuni vosa. Sa qai cuva ka masu, sega na yaca tani. Yaca ni Luvemuni ga o Jisu, sa yaco me neimami isoro, yaco me neimami ivakabula. Emeni, emeni. Turaga kei na marama, ena tiki ni gauna oqo eda na veitalanoataka kina e dua na iulutaga bibi. Dua na ulutaga e rawa ni mosimosi. Dua na ulutaga e rawa ni da lialiaci kina. Dua na ulutaga e rawa ni da vukei kina me da vakila na gauna eda bula tiko kina kei na bula e namaki me da bulataka. Keitou sa vakamamasu tiko yani ena veitikotiko vakaturaga, ena veibula vakayadudua ga eda veisemati ena gauna oqo. Keitou kerea vua na Kalou me vukei keda, da dabe vata vakadua, dabe vakamalua, me da vakarogoca na noda sa na vakadeuca na iulutaga oqo ena veitiki ni Vola Tabu e vakarautaki, me na rawa ni vukei keda. Keitou kerekere, kevaka era via mosi se tarai keda eso na veika e cavuraki ena iVola Tabu, e sega ni tukutuku ni veivakatonaki, e sega ni tukutuku ni veivakamavoataki, e sega ni tonoki kina na mavoa sa tiko rawa. Oqo na itukutuku ni loloma, tukutuku e lele yani kina o lomalagi me vukei kemuni. Keitou sa mai toka ga eke me keitou waqa ni vakaleleyalo, sowai ni cakacaka ena noda vukei, ena bula veiganiti me da bula kina. Kemudrau na turaga, tiki ni Vola Tabu kilai levu dau vakayagataki vakawasoma. Vakayagataka tiko o Paula na isoqosoqo lotu ka kureitaki, uneraki tiko ena vuku ni veika dredre e lako curuma. Matai ni Korinica wase 6, ena tikina e 19 kei na 20. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, o koya sa curumi kemudou, o koya dou sa rawata mai vua na Kalou? Ia dou sa sega ni nomudou, ni dou sa voli ena ivoli. O koya oqo, mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Wararasa, calidi, katikati toka na tiki ni Vola Tabu. E? Ni cauraki ki na dua na isoqosoqo lotu, e cava? Ni yavalati. Yavalati tiko. Okay. Na vakasama oqo, tou na qai tara tiko yani, o koya sa siro vakadodonu sara ga mai ki na bula ni dau. Tamata yani. Ni tamata. Okay. Kevaka tou suka vakalailai muri, e? E qo sa wase 6. Okay, tou tovolea lako na wase 3. Tikina 16. Ko oqo ra veiwekani na tikina oqo, kemudrau na turaga, ko oqo e vosa tiko me baleta na cava? Na yago, e? Na yago. Kei na maroroi na yago, okay. E dua tale na dodonu me matata vei keda tiko na matai ni Korinica wase 3, ena tikina e 16. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou. Okay. Raica qo. Koya qo, dua e sega ni vosa tiko baleta na yago. Koya qo e vosa tiko koya me baleta na isoqosoqo lotu ko e kureitaki tiko qo. Ni yavalati tiko na isoqosoqo lotu era sa veivala tiko, na wilika mai na wase 3, vaka da cakava tiko mai qo, e? Tikina e 3. Dou sa vakayago tiko ga. Dou sa sega li ni vakayago tu ka ivalavala vaka tamata, ni sa tu vei kemudou na vuvu kei na cava? Veileti. Na veileti. Na leqa tu vei kemudou na vuvu, na veileti. Ko qo koya ka kureitaka tu na soqosoqo lotu. Sa qai tatau tiko ya koya, ei, na cava e yaco tiko kina qori? O dou sega ni kila ni o kemudou na cava? Na vale ni Kalou. E vosa tiko baleta na isoqosoqo lotu, na kena savasava, na kena maroroi, me vaka ni yago i Karisito. I Karisito. Okay. Tou toso vakalailai i muri. E dua na bibi ni veitalanoa ko vakayacori tiko. Tou lako mai na Joni wase 2. E? Joni wase 2, ena tikina e 22. Na veitalanoa lako tiko qo, na vuku ni valavala ca. Na leqa, ko e tara tiko na cava? Na isoqosoqo lotu. Soqosoqo lotu. Okay, tou lako mai na Joni wase 2, na sa raica? Okay, tikina e 21. Io, na vale sa vosataka ko koya, a yagona. Yagona. Tukuna o koya, dou talaraka na vale qo, au na tara tale na siga e tolu. Tolu. Sa qai tukuni kina, na vale tukuna tiko qo o koya na cava? Na yagona. Okay, vale tabu na yagodaru. Vale tabu na isoqosoqo lotu. Sa mai tukuni keri, ni vale tabu e tukuni tiko qo o cei? Jisu. Jisu. O koya tiko ga. Lako mai na Aisea wase 8 tikina e 14. Tou vakaraica cake vakamalua. Tou qai da raica kina na bibi ni kena sagai me maroroi kakaroni na isoqosoqo lotu ni Kalou. Raica? Ia sa na yaco ko koya me vale tabu, ka sa yaco tale ga me vatu ena tarabe kina, kei na vatu ena bale kina na mataqali, na mataqali ruarua i Isireli. Sa yaco o koya ga na noda cava? Na vale tabu. Ni yaco mai na isoqosoqo lotu, o koya na ulu ni isoqosoqo lotu. O koya tiko ga. Lako cake mai qo, tou sa mai raica, o koya tiko ga. Ai, Lako Yani wase 25 tikina e 8. Drau, nomu brother, raica toka mada ga na Lako Yani 15, 17. Raica mai ya na Lako Yani 25:8, e? David. Era veiwekani, keitou vakatoka cake tale tiko qo. Me rawa ni da raica, baleta na gauna mai vakayagataki kina na vosa. Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na Kalou. E yagomudou. E? Vale ni Yalo Tabu na yagoda. Koya oqo na vakasama e tou vakacakulia lesu tale. Ni sega ni ka vou. Na vakasama oqori sa matata ka sa vavani makawa tiko mai ena loma ni. Aisea, Lako Yani 25:8. Ke, Lako Yani. Mai, mai, Gebi? 15:8. 15:8. Ia me ra cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina ena kedra maliwa. Me caka na vale tabu, tiko, me nona, me tiko kina o koya ena cava? Kedra maliwa. Lako. Lako Yani 15:17. Ko na vakayacori ira kina ka tea ena ulunivanua ko ni sa taukena, na yasana ko ni sa cakava Jiova na nomuni tikotiko. Na vale tabu sa vakarautaka na ligamuni na Turaga. Okay, raica. Dou sa raica qo, na koya dou tiko ga na ulunivanua, na gauna ya vei ira, right? Koya sa qai vakatokai tiko me vale tabu. Lako cake tiko o Mosese, lako cake. Oti ga sa tukuna vaqo o koya, raica, a rauta lako cake mai. Dou cakava ga e dua na vale tabu me noqu, meu lako sobu mai. Au tiko na kemudou maliwa. Ni lako mai na Aisea, sa tukuna vaqo o Jiova ga, ko dou vakamuri ira. O koya ga na nomudou vale tabu. Sa na yaco ga o koya me vale tabu. Lako mai na Joni wase 1:14. Tukuna vaqo, raica, sa yaco me tamata ko koya na vosa, ka sa cava? Kalou. Tiko vata kei keda ko. Ia, matabina e dua, sa yaco me Kalou, e? Ko koya na vosa. Ia koya oqo, e tukuna vaqo, yaco me tamata o koya na vosa, tiko vata kei keda. Na rorogo sara ga ni tikina ni Lako Yani 25. Cakava dou vale tabu me noqu, me tiko na kemudou maliwa. Joni wase 2, sa mai tukuna o koya, basuraka, au na tara. Gole cava? Tukuna o koya na yagona. Ni tou yaco mai ke, sa mai tukuna o koya na isoqosoqo lotu na cava? Na isoqosoqo lotu ko na vale ni Kalou. Okay. Sa tou lako mai na matai ni Korinica 9, sa mai tukuna tale o koya. O kemudou na vale cava? Na yagomudou na vale ni Yalo Tabu na yagomudou. E? Kena ibalebale, ena maroroi kina na cava? Savasava ni Kalou. Na savasava ni Kalou. Baleta ni savasava na Kalou. Ia na leqa yaco tiko mai Korinica, me vaka na noda bula vakaitikotiko. E sega ni da galala rawa mai na dredre mai na leqa. Ia na vakasama ni veitalanoa oqo, nona sega ni dau soro na Kalou me vukea na isoqosoqo lotu. Na vakasama oqo ko ra tiko kina na tamata, e? Na vosa church ko vakayagataki tiko oqo, lako mai na vosa na ekelesia. Ekelesia vaka e dua na town gathering, na nodra toso vata mai dua na ikumukumu me ra rogoca dua na itukutuku, e? E kemudrau na turaga, rau sa mai sota ke na vakabauta, na noda vakabauta me da tatakube kei na vosa ni yalayala ni Kalou vua na Kalou vakataki koya, kei na bula dina ko e bulataki tiko vei siga. Na ka qasenivuli. Au na vinakata meu na, e matata na itukutuku tou sa vakamuria tiko mai, e? Au na nanamaki sa na tiko vua na Kalou. Kevaka sa vale tabu na yagoda, na nanamaki sa tiko me na maroroi tiko me. Me sa na tiko kina o koya. Sa na tiko kina o koya. E? Au na vinakata mo tou na raica mada ga na iVola Tabu ena vola ni tiko, vola ni Vunau ni Soro, na wase 11 tikina e 44. Ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou, o koya mo ni vakasavasavataki kemuni, mo ni savasava, niu sa savasava ko i au. Ia, ni kakua ni vakadukadukalitaki kemuni ena dua na yavusa, ka sa dau qasi, sa qasi e delai vuravura. O koya au na Kalou savasava. Ni kakua ni vakadukadukalitaki kemuni. Vaka sa tukuni tiko qori, kevaka e Kalou savasava na noda Kalou, sega ni vinakata o koya ni valavala ca, e demand-taka tiko o koya vua na Vunau ni Soro qori. Ni kakua ni vakadukadukalitaki kemuni. Ni qai mai matata vua na veiyalayalati vou oqo. Sa rauta me sega ni vinakata o koya me dukadukali na yago oqo, baleta oqo na cava? Na nona vale sara ga na Kalou. Na matai ni Pita na wase 1, tikina 15. Tukuna vaqo: Ia ni sa yalo savasava ko koya sa kacivi kemudou, dou yalo savasava tale ga ko i kemudou ena ivalavala kece ga. Ni sa volai, dou yalo savasava, niu sa yalo savasava ko i au. Sa tekivu na Kalou me claim-taka tiko. O yau na Kalou yalo savasava, mo dou yalo savasava, me taqori na noqu vale tabu. Be holy, for I am holy. For I am holy. E? Ni savasava koya. Ia. E savasava yaco tiko. Ia, na leqa sa yaco tiko e Korinica. Savasava? Se vinakati me savasava. Vinakati, vinakati me savasava. E savasava, e vinakati me savasava. Right. Ia, e sega ni savasava. Sega ni savasava. Kevaka sa na vakarautaka dua na cakacaka ni savasava. Savasava. Ia. E ia. Na veiwekani, eda vakila ena noda bula. Emeni. Ni da tovolea me da kaliraka eso na ka ka sa tiki ni nodra bula tiko eso, e? E se tiki ni noda bula. E dau mosimosi. Baleta ni sagai mo drau veikalikali kei na dua na ka sa logologo vinaka tiko. Ka sa tiki tiko mai ni dua na bula. Sa vakawakana, sa kune na vuana ena vuku ni veigauna sa oti. Qori na itavi keitou na tovolea nikua me vukei keda kina na Kalou. Ena noda raica na veitalanoa. Kei kemudrau na turaga. Kena ibalebale sa laurai tiko ni sega ni sota tiko na ka e tusanaki ni da vakabauti Karisito kei na cava? Kei na bula. Na bula, na matana ko saravi tiko. Vata kei na vakanuinui mai lomalagi. Vua na nona isoqosoqo lotu se vua na nona vale na Tamana. Sa veicalati tu qo. Ni vinakati tiko soqosoqo lotu qo kei ira na lewena. E sa ra vale ni Yalo Tabu, e? Right. Se bale na gauna ra toso kina o ira. Sa toso tiko na vale ni Yalo Tabu. Ni ra sega ni toso mai o ira eke, me cava? Me toso yani qo vei ira. Era ka dina ga cakava na Kalou, e? Biuti lomalagi qai cava? Lako sobu mai. E lako sobu mai. Ia, a leqa tiko qo, o koya me lako. E cava e leqa tiko? Au sa na wilika mada, e panca tiko na tai. Au sa na wilika mada, e? Na qo sa mai rogoca o Paula na leqa sa tiko, e? Matai ni Korinica na wase 5, na tikina e 1. Sa rogo sara ni sa dua vei kemudou sa dauyalewa. Ia na dauyalewa vaka koya sa sega ni vosataki vei ira era sa sega ni lotu, ni sa dua sa taura na wati tamana. Qo na irogorogo sa lai rogoca o Paula. I vua na isoqosoqo lotu se vua na vale ni Kalou, sa vakayacora tu na ka ko e sega sara ga ni vinaka qo. Na itukutuku vata ya vei kemudrau na qasenivuli, e tokona na nona vakamacala Master Sam. Da rawa ni raica ni tukutuku vata sara ga e yaco tiko qo. Eda rawa ni relate-taki keda ena, eda sega ni vulagi kina ena vanua eda, na noda itikotiko, ena vanua eda veiqaravi kina. Na ka vata ga e yaco tiko mai Korinica, ko vinaka tiko o Paula na nona veivakatalai na Kalou me lako me lai cakava na veivakasavasavataki. Eda rawa ni kila na itukutuku vata ya e noda tale ga na. Eda saga tale ga meda vakasavasavataka. Baleta ni vale ni Kalou e savasava. For he is holy. Holy. Balebale na veika eda cakava, meda cakava tiko me vakarokorokotaki kina na Kalou. Eda tamata wale ga, ni da sucu mai na ivalavala ca. Eda na sega vakadua ni yali tani mai na ivalavala ca. Ia na ka e vinakata tiko na Kalou, we have to try our best, e? Eda saga na noda igu, na Kalou ena qai vukei keda ena kena vakasavasavataki na nona vale. Sa i koya na yaloda. Na vale. Dua na itukutuku vakaraitaka tiko Master Sam, e? Io. Keda sema tiko mai. Vakaraitaka tiko o koya ni a rogoca mai tukuni vei Paula. Vei Paula. Oya ena volai tiko ena imatai ni Korinica wase 1, tikina e 11. Ni sa tukuni kemudou mai vei au na lewe ni vale. Ni cei? Sa vei nomudou, ni sota meu wilika tale. Ni sa tukuni kemudou mai vei au, kemudou na veiwekani, ko ira na lewe ni vale i Kiloi, ni dou sa dau veileti vakaicei. Kemudou, koya qai tukuna o koya na leqa, ko kedatou ya. Ni sa te, ni tou kila kedatou, ni dua lako lai tukuna. Na cava na tukuna? Kedatou na via lako sara ga me tou lai cakava kina dua na ka. E lai basuraki tale ko lai tukutuku. Ko lai tukutuku. Na cava dou tukuna? Ko ni dou sika mai nomu weli ke, ko ni cava? Na cava ni eta? Ko ni yaco mai ke na ucumu. Keda cala kece. Keda cala kece. Eda matau tiko vei keda na matau. Keda cala kece, biuti au tiko. Biuti au tiko. Ni ke lutu dromu tiko i wai. Io. Sa volai ni luvu. Biuti au tiko. Biuti au tiko. Biuti au tiko sa kere veivuke. Sa kere veivuke. E? Koya ko na veitalanoa, e? Se dua sa qalo, qalo tiko mada mai wai i Gebi, iko vakasuma tiko wai. Qalo tiko na wai levu o Bau, sa qai raica dua na laca ni qio. Se ka sa kati lako oti mai vica na ka, a ni vakadodonu mai. Cava na tukuna, kere veivuke, waqa se au sa tu, biuti au tiko, a cava au tu. Kere veivuke. Kila, ni tamata i kere veivuke ena gadreva na bula. Keu kaya mada. Keu sa raica tu na qio sa lako tu mai, sa vakarau kati au. Au na sega ni rawa ni laivi au meu ka. Au na solia na noqu bula vua na Kalou. Io, na Turaga. Kerekere, ni vakayagataki au. Ni vosota na noqu ivalavala, au sega ni kila. De dua beka au kila, au qai vakataratara tiko, vakatara beka na Kalou me takoso beka mai na qio oya, me vakatovolei na nomu bula. Na cava iko na cakava na situation vata ga oya. O na solia na nomu bula vua na Kalou, solia tale beka na Kalou vei iko e dua na gauna, mo cakacakataki iko kina, mo rawa ni living testimony, e? Se koya na nomu lako lai vakaraitaka na itukutuku vinaka. Na veika e cakava na Kalou ki na nomu bula. Dina ni tamata ivalavala ca. No one is perfect. Da raica e levu na tamata ni Vola Tabu era dau gunu, era dau mateni. Ni valavala ca, mata ni Kalou e sega ni dua e levu se, e tautauvata kece ga. E duidui ga na vanua eda relate-taki keda kina. Kila na Kalou vosoti ira. E solia vei ira e dua na digidigi. Vaka tale kina vei keda. Na ka qasenivuli, raici koya sa kere veivuke. Ia o yau duri tu yani ke au sa rogoca ni kere veivuke. Na noqu rogoca na domo ni kere veivuke, au sa na cici mo lai tukuna e kere veivuke tiko. E? E dua sa lai tukuna vei Paula na kere veivuke sa yaco tiko. Qalo yani wai. E? O raici koya sa via cici o koya me kere veivuke. Tukuna, sa cici o koya, so tukuna ko qalo mai. Leqataki koya tale beka tiko ga o koya. Sa, e dua beka sa cakava tiko e dua na ka. Na ka e cakava tiko ya, e rogo levu tiko na nona vinakata tiko mai o koya na veivuke me yaco yani. Ia o yau sa raica, au sa rogoca na ka e yaco, sa lai tukuni. O koya na gadreva me na vukei. Na noqu lako yau mo lai tukuna, e sega ni keda na ka da keda cakava, da qai mai basuraka tale ko, o cei a tukuna? O cei a lai tukutuku? E basuraki tale ko lai tukutuku. Ia o koya e lai tukutuku, ena rawa ni kauta mai na noda veivuke taucoko me lai vukei koya e leqa tiko. Raica na rarama ni rai nikua, ke keirau duri tiko bati ni wai mai Ba. Sa lako mai na qio, me sa, se sa luvu tiko, e lako mai na qio, me sa mai kati iko. Sa lako koya ni kere veivuke. O kedaru qai vinaka sara tu ga. O tou qai tukuna, sa ti lako vei qori, qori tamata kaukaua. Kaukaua. Ni oti ya, o cei vei keirau nomu friend? O cei nomu itokani dina iko na raica? O koya e veivuke. O koya e galu, o koya e sega ni kaya, sega, qori se koya e cici me lai kere. O koya e cici me lai kere veivuke. Io, e duri tu ga i kea. E duri tu ga i kea, o sega ni cakava e dua na ka. Sega, mo vakaraici koya tiko, mo kua ni lutu dromu, mo qalo vavinaka. Okei, na ka ra veiwekani, ena veitalanoa koya e caka, e? O ratou, ke na lako o Kiloi me lai tukutuku, na dua veitalanoa ni koro ni koya, na cava mada o yavorosa kina? Yavorosa. Yavorosa, cava na ieta? Ia na veitalanoa oqo. Na lako na kere veivuke nei Kiloi. Se dua na lai kere veivuke vua e dua me mai vukei iko. Ni kila o koya ni sega ni tiko vua na iwali ni leqa ya. E sega ni keda meca o koya. O koya e noda ito. Dina ga na mai yavalata o koya e so na vanua eda valokoloko vinaka tiko kina. So na ka eda mai marautaka tiko, e. Keda vakasama oqo. Sa laurai tiko na veitalanoa, ko drau sa raica tiko na turaga, e? O vu ni turaga qo. Koya leqa sa matai laurai qo. E cava tiko? Mate lelevu. E lai moce sara tiko ga ko vata kei nona stepmother. Io, nona vakacabe cake. Io, tinana vakacabe cake. E keitou nikua, sa tamata ni cava? Sega, Aki, Aki. Sa ya. Aki, sa. Tamata ni Aki. Buturaki, e? Buturaki. Ke loma ni soqosoqo lotu. E vakasama qo, sa kau me lai tukuni. Kena ibalebale sa vaka e matau tiko na cava? Na ka sa caka tiko. E matau tiko na bula, vaka sa toro tiko na. E sega ni savasava ena bula vakaitikotiko. E qasenivuli, au na vinakata wale ga meu na wilika, e? Na ka e cakava tiko na cauravou oqo. O koya sa cala tu. O koya e lai muceri tinana vakaicabecabe tiko. Io, na iVola Tabu e sa matata tu. Na gone oqo e cakava tiko e dua na ka e sa kila tiko ni cala. Baleta ni ko lako mai vua na Tiko Voli mai na Lekutu, na wase 18, tikina e 7 ki na 8. Mo kakua ni mocera na tinamu, o koya e rau sa veimoceri kei tamamu. Sa tinamu dina ko koya, mo kakua ni moce vata kaya. Mo kakua ni moce vata kaya na wati tamamu. Raica qo, ko sa lai moceri wati tamamu, e rau sa veimoceri kei tamamu ko koya. Lako tale mai vua na ivola ni Vakarua, na wase 27 tikina 20. Me cudruvi ko koya sa cala kei na wati tamana, ni sa vakarairaitaki ko koya na luvaiwale ni tamana, luvaiwale ni tamana, a ra sa vakaemeni na tamata kece ga. Kena ibalebale na gone oqo sa cakava tu e dua na ka e sa tukuna tu na ivunau ni cala. Ni cala. Okei, ya na iVola Tabu, e? Ya na iVola Tabu, era lotu tiko. Sa tiko na kena savasava, ni cala, ni tabu. Ia. Ka vei ira ko kamada qo, ira sa kila tiko na Kalou, e? Io, ko na tikina ga tou wilika tiko qo, matai ni Korinica 5. E tukuni, sa rogo sara ko tou sa wilika, ni sa dua vei kemudou sa dauyalewa, okei. Ia sa dauyalewa, na vaka koya, sa sega ni vosataki vei ira sa sega ni cava. E sega mada ga ni ciqomi vei ira na cava. Sega ni lotu. O ira na tawa lotu, o ira na tamata qaravi matakau. Sa cala mada tu ga vei ira. Ira sega ni cakava, era tabu ni ra cakava. Era tabu. Sa cala tu mada ga vei ira na vukivuki ya. Ia qo, e mai cakava e dua tiko na loma ni cava. Loma ni lotu. Ena loma ni lotu. Sa kila tu ni cala tu. Sa kila, se goni sa na cava e yaco kina. Ia na veitalanoa ko vakayacori tiko, e, tikina e 2. Tikina e 2, qasenivuli, e vakaraitaka tiko o Paula vei koya e sa vakamocera na nona tinana vakacabecabe. Ka dodonu me kau laivi sara ga mai ena loma ni lotu. Mai na tikina e 2, ia dou sa viavialevu ka sega ni tagicaka, me biu tani kina vei kemudou ko koya sa kitaka na ka oqo. A sa dau lai tukutuku. Me tagicaka vakacava ya? O ga me ra mosita ni ca na ka. Ni ca na ka. Sega ni dua. Dua na ka e vakurabuitaki ke, qasenivuli. E sa sega mada ga ni tagicaki tu na cala. E sa sega ni tagicaki na cala, e sa sega ni rarawataki ni cala tiko na gone qo. E vaka me donu tu sa e dua na ka sa caka tu qo, sa susugi tu na leqa qo. Sa mai vakamenemenei, e tukuna tiko qori o Paula na vosa qo, vosa bibi toka. Ia dou sa viavialevu ka sega ni tagicaka me biu tani kina. Sa normal tu na ka e caka tiko qo. O keda, vei kemudrau na qasenivuli, o keda dau tagicaka e dua na ka e mositi keda baleta ni a caka vei keda. Ia ko qo, eratou tagicaka tiko ke na tagi ni. Io, ratou sa sega ni tagicaka. Io. Kena ibalebale ratou sa taleitaka tiko se sa normal tiko. Sa sega ni ca tu ni ratou na ka. Sa sega tu ni cala. Io. Tagicaka na kena mositi ratou ga. Ei, ei. Sega ni donu me yaco. Sa tu na ratou cava, laivi koya tiko. Lewa ga nomu bisinisi. Ia na leqa era sota tiko na veiwekani. Yaca tiko na isoqosoqo lotu. Kila ni so na ivakarau ni vosa keitou vakayagataka tiko nikua. Ena vakarau ni veivosaki keitou dau vakayagataka ena veivanua eda tiko voli. E? Keitou sa nuitaka tiko me vakavure vakasama tiko vei keda na veitalanoa e vakayacori. Baleta keitou sega ni kaya ni yaco. E rawa ni yaco tiko na so tale na kena ivakatagedegede, na kena iyaloyalo, na kena ivukivuki ena veivanua e dau bula voli kina. Kei na veitalanoa qo kemudou sa raica kina na veiwekani, e? Cava sa tukuni me sa caka? Vei koya? Sa biu laivi vakatikitiki. Sa biu vei? Me vagalala tiko ko me na. Vagalalataki sara. Kina e 13 vei kemudrau na qasenivuli, e tukuni vaqo: Ia ko ira sa sega ni curu sa lewa na Kalou, o koya mo dou qai biuta tani vei kemudou na tamata ivalavala ca koya. Malemale e vakaraitaka tiko ke, sa dodonu meda, kena vosa vakaperitania, send them away. Meda laivi koya sara ga me sa lako. Se meda, ka o rawa ni kaya. Io, me na noda vakatala me lako ya, e sega ni noda baleta ni da cati koya me lako. Me lai liaci koya na ivalavala e cakava o koya. Qai lesu tale mai. E sega ni vakamau me lako ya me sa lai tu ga vata kei koya. E tiko tale ga kina noda veivuke meda lai raici koya. Lako tani ga mai ke. Tou biuti koya toka na dua na vanua me rawa ni gaunisala datou torovi koya yani kina me vukei. Ya na veitalanoa koya lako toka, e? A cakava rau Ivi vata kei Atama. Rau sa solia na nodrau loloma vua na tevoro, rau vakarogoca. Yaco na gauna tu o koya, drau biubiu na were. Tuba. Ke sega kina mavale me biuti rau tu ga i kea o koya. Yaco na gauna e sikova mai kina o koya na Tamada. Mai na taudaku ni were, mo sa bula voli kina. Qasenivuli, kevaka tou na raica sara vakamatata na veitalanoa oqo, na loloma dina oqo. Ko me biu vakatikitiki. Me biu mai vakatikitiki oqo na loloma dina vei keda. So na gauna e dau na loloma vaka me dau laiseni ni kena draivataki ni valavala ca. E so na loloma oqo me dau qarauni vei keda na turaga kei na marama. So na gauna na vosa oqo na loloma e dau vakayagataka me nona laiseni na turaga se na cauravou se na marama oya ni draivataka vakaoti na ivalavala ca e taleitaka tiko. Na vosa beka ni loloma, e? Tou sa na vakaraica. So na gauna mai kemudrau na turaga, na loloma dina, na loloma dina. E sega ni vakamarautaka na tamata. Right. So na gauna eda vakamarautaka tiko e dua, e a sega ni cava? E a sega ni loloma. Koya toro tu mamada. Na loloma dina ena vukica me lai mosi, se mani lai yaco me tagi e dua. Ni raica o koya na leqa ni vanua e tiko. So na gauna sa cakava tiko ga e loloma oqo, vakamarautaki koya ga me rawa ni tiko wavoki ga e so. Ena vanua wasea kina Master Sam, na vanua e vaka na loloma e vakayagataka e so me laiseni ni nona draivataka ni valavala. Ia sa keda, vinaka vakalevu na loloma. E loloma dina. E cava ya? Vakagusu wale tu mai. Vakagusu, ni kila iko, kemu mate sara ga. Vakamenemenea. Vakamenemenea. Kemu na mate sara ga sa bukana tiko. Kevaka me dua na meca mo rerevaka. Ko rerevaki koya, ko vakasarasarava tiko na. Qasenivuli, mo wilika mada na Roma 12:9. Vosa tiko. Roma 12, tikina e 9. Me kakua ni vakailasu na loloma, mo dou cata sara na ka ca, mo dou kabita sara na ka vinaka. Tukuna tiko o Paula kina vei ira mai Roma, me kua ni vakailasu tiko na loloma. Na loloma dina ko e cata na ivalavala ca. Na loloma dina ko me vakila, me tukuni, me vunauci, me kila na tamata ko ivalavala ca, ni ca na ka ca. Ke mani yaco me na tagi, qori na loloma dina. Ke mani yaco me na mosi, me vakila o koya na ca ni ka e cakava. Qori na loloma sa tekivu me tatara vei koya. Ena vakasucuma tale ga vei koya na veivutuni, qasenivuli. Emeni. Me vaka ni da sa na vakaraica na veitalanoa oqo, e dodonu me vukei o koya leqa. Ena gaunisala vaka e mavoa na bula. E mavoa, e dodonu me vakadretitaki. Ena gaunisala ni kena soli vua na ivakadreti na veitalanoa koya e caka tu qo. Koya tou tukuna tikina e 13, me cava? Vagalala. Vagalalataki. E? Ko qo, e lako tiko na vakasama ni church discipline. Ni tukuna church discipline, sa veivakavulici na isoqosoqo lotu, e sega ni kena ibalebale e soli ga vei koya e dua na gauna me lai vakavulici kina, sa biu. Ena vakarautaki e dua na ituvatuva me lai tuberi kina o koya, me rawa ni kila na ka me cakava ke mani takosova tale mai na gaunisala. Kei na vakasama ni veituberi se church discipline tukuni tiko qo, me rawa ni vakavulici kina na tamata ena ka a sega ni tuberi taumada kina o koya. Ena gauna e yaco taumada kina na veituberi. Kena ibalebale, e sega wale ga ni cola o koya cava. Ko lai vakavulici, ko vakatikitikitaki qo. E cola na isoqosoqo lotu ena takoso me lai vukei koya ena ka koya leqa tiko kina. Me rawa ni qai sotava tale mai o koya na gaunisala qo. Kemuni na ka koya e yaco qo, sa kila o koya na ka me ka me na ka. Kila, kemudrau na qasenivuli, qo dua na lesoni levu. E veivakauqeti tale ga kina noda bula. E levu na veivakavulici e dau yaco beka vei na noda dui soqosoqo lotu. Sa tekivu meda sa dau biliraki ira na tamata se o ira na cala. Ka da sa dau guilecavi ira. Lai rogo era tamata wale ga. Na ka ga e duidui, koya beka ya e laurai na nona ivalavala cakava. Koya vakavuna kina na nona vakavulici. So na gauna vei keda, e so beka vei keda, e se dau laurai na ivalavala era cakava. Ia, eda se vakaitavitaki keda tiko ga ena loma ni soqosoqo lotu. Koya qo na veika e yaco tu ena vanua oqo ko Korinica. E balebale vei kedatou, e veivakavulici tale ga vei keda, vei keda na dauveivakavulici, na noda veitikotiko, na veivanua eda apply-taki kina na itukutuku oqo. E dodonu sega wale ga na nodra sa tekivu meda biliraki ira, eda saga meda talevi ira. Da veivakauqeti vei ira. Da veivakavulici. Baleta ya na veika ena rawa ni kauti ira lesu tale mai. So era qai dau lako, era sa sega sara ga ni bau dau basika tale mai. Wase 5 tikina e 5. Wase 5 tikina e 5. Matai ni Korinica. Wase 5 tikina e 5. Me soli koya sa vaka oqo vei Setani, me vakarusai kina na yagona, me vakabulai na yalona ena siga ni Turaga ko Jisu. Okei, o koya, sega ni tukuna vaqo mai tu sa biligi koya ga vei Setani. O koya sa digitaka oti ga me kakua ni vakarurugi mai na loloma kei na veimaroroi ni Kalou. Koya sa digitaki cei? Setani. Io, ka sa tukuna, okei, ia sa nona digidigi. Cava? Biuti koya, kevaka tou vesuki koya tiko ke, e rawa ni cava? E rawa ni tomana tiko ga. Biuti koya ke me yadrava na nona vakasama se na ka era dau tukuni ira. Ena dui tamusuka ga na veika eda tea. Na veika eda tea. Io. Tamusuka na veika o tea. Ka va tukuna, okei, biuta, qori ka sa nona cava? Nona digidigi. E sega ni yali tiko kina na veiwekani na sasaga ni nona vukei e dua. Koya lako tiko ya. Se cava na yawa ni vanua e lai yacova, cava na kena boi ca, cava na kena vakaloloma. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me veisiko. Me talevi koya ena veivanua e lai leqa voli kina. Rawa ni vukei keda tiko na vakasama. Na sasaga tu wale ga na tikina e 11, tikina e 9 kei 11. Kena, na vakasama vata tiko ga qo. Au sa vola vei kemudou ena ivola oqo, mo dou kakua ni dau tiko vata kei ira na dauyalewa. E? Baleta qo na rawa ni yaco kina na veivakayarayarataki, na kena veitalanoa. Lakolako ga sa veicava? Na vei sa marautaka. Sa rawa ni coko kina o koya, vakayarayarataki kina na bula, e? Koya qo. Qasenivuli, au na wilika mada na ka o ni vakaraitaka tiko ya, e? Sa rui ka bibi na kena dau vukei na tamata. Ke sega, na keda na tamata, eda na noda qavokavoka e wayataki tu ena dua na kena ibulibuli e bulia na Kalou. Keda vuli ena veimataqali walewale ni vuli eso, eso era vuli e dau vakatokai tiko na visual, e? Okei, okei. Ira na ka ga era raica, they will do exactly as that. Ira dau vakatokai tiko ira na visual learners. Eso ira auditory learners, ira vuli mai na ka era rogoca. Rogoca. Eso era tara. Io, na kena rerevaki ni valavala ca, o ira na raica tiko oqo, ni sa raica o ira na kena marautaki tiko, na kena sa vagalui tiko. Ko na ni sa vakaraitaka tiko, sa veivakayarayarataki, sa lako sara. Dina. Mai na dua sa na lai yaco me na rua. Maciu 18, 15 kei na 17. Ia kevaka sa ivalavala ca vei iko na wekamu, lako ka vunauca ni drau sa tiko vakai kemudrau ga. Kevaka ena rogoci iko, ko na qai rawai koya na wekamu. Ia kevaka ena sega ni rogoca, me qai lewe dua sa lewe rua tale mo kauta vata kei iko, me vakadinadinataki na vosa kece ga ena gusu ni dautukutuku. Dautukutuku e le rua se le tolu. Ia kevaka sa bese ni rogoci iratou, tukuna vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia kevaka e bese ko koya ni rogoci ira na isoqosoqo lewe ni lotu, me qai vaka na tawa lotu kei koya sa kumuna na ivakacavacava vei iko, ko koya. Sa solia sara tu ga na Kalou, sega ni tu tu ga vaqo tou kaburaki koya. Sa solia sara tu ga na iVola Tabu na step by step, se na icavukalawa ni kena tekivu me sa soli vua na galala e dua na wekada. Me sa lako mada ga me lai marautaka vakaoti taucoko na valavala ca e cakava tiko, baleta ya na ka e sa digitaka. Na veiwekani, na noda veitalanoa, na isoqosoqo lotu e sega ni dua na ka tou iloilo me vakaraitaki voli. Era volitaki tu ga kina na ka vinaka, ka sa vakava na ka talei, ka muloca na loma ni tamata me ra dodo mai me ra mai volivoli. Na isoqosoqo lotu e sinai vei ira na tamata ivalavala ca, na tamata era mavoa kadradra ena vuku ni veiraravui ni vinaka kei na ca. E dua wale ga na kena talei ni takoso tiko kina na vuniwai levu o Jisu na yacana. Me na rawa ni veivuke o koya, me na rawa ni vukea na nomu bula. Kemudrau na turaga, na vakasama tou raica tiko qo, na dau vakatokai tiko na kena vosa vakaperitania qo na redemptive discipline, e? Na veivakadodonutaki kei na veivueti me rawa ni vakabulai kina na yalona kei na yagona na turaga se marama ko e tacori qo. E sega ni galala kei na isoqosoqo lotu, e? So na gauna ni da lai veivuke, ra veiwekani, eda vukei sara ga vakalevu ena dela ga ni gauna eda veivuke tiko kina. Mera na vukei keda tiko na vakasama oqo, eda tasova na kena wainimata, e? Baleta ni so na gauna eda na vosataki vata beka. Ia kevaka rawa vua na Kalou me vosota na vosataki, vosota na beci, na veivoli mai cakava ena vukuna. Emeni. Eda sega ni raica cava na kena dredre vei keda me da vakayacora vakakina. Emeni. Keitou sa toso tiko yani qo, na leqa na kena sagai qo, kemudrau na turaga. Me maroroi na iyaloyalo ni cava? Soqosoqo lotu. Kena ni soqosoqo lotu. O cei sarasara tiko? Sarasara tiko ira na sarasara tiko ira na volivoliti keda. Va tiko vale volivoliti keda. Emeni. E? Okay, tou sa vale, wilika mada mai na tikina e 3, 12 kei na 13. Matai ni Korinica wase e 5. Sa noqu itavi li meu lewai ira era sa sega ni curu? Ia ko ira era sa curu, dou sa lewa se sega? Ia ko ira sa sega ni curu sa lewa na Kalou. O koya mo dou qai biuta tani vei kemudou na tamata ivalavala ca. Koya. Okay, o ira waiteni? Biu tani. Raica? Rau a leqa, rau ciu tuba. Baleta de rau qai dodoka na liga, rau qai kania tale na kawa ni bula, rau qai bula tawamudu. Ena bula cava? Ivalavala ca, rau sa lolo vinaka tu. Tuba. Rau sa rau curu kina i tuba, sa vakarautaki rau na Kalou. O sulutaki rau na kuli manumanu. Rau biuta na were. Nodrau lako ya. Ka dina ga e tukuna na Kalou me via vakaraitaka vei rau na ca, na beci ni vakasisili valavala ca. Sa mate kina na manumanu, koya cava? Emeni. Ko sa mai cabori. Ia, ka dina e tukuna tiko o koya, drau liu yani. Au na qai cava? Vaka au na muri kemudrau. Ya na vuna basika mai kina o Jisu. Ena nona vakasaqara mai na tamata na taudaku se na ibili ni koro. Ke sa lai biu kina. Marautaki tiko na vaka. Ka sega ni volia na kena rerevaki tiko na ivalavala ca. Me kua ni taka na ivalavala ca. Me maroroi na isoqosoqo lotu, na isoqosoqo lotu na nona na Kalou. Tukuna tiko tu na matai ni nodatou veitalanoa, na Kalou, na Kalou savasava. Na nona soqosoqo lotu me savasava. Tou rogoca na ka e tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica na wase e 5 na tikina e 6 ya. Sa sega ni vinaka na nomudou vosa doudou, dou sa sega beka ni kila sa dau vakalevenitaka na ibuli taucoko na leveni lailai. Ni dua na leveni lailai e tiko ena loma ni buli madrai ya vakadua. Ena taka taucoko vua na madrai ya. Na kena rerevaki ni sa dua na tiki ni valavala ca sa tiko, ena takava taucoko na nona isoqosoqo lotu na Kalou. Kalatia na wase e 5 tikina e 9. E dua na tiki ni leveni lailai sa vakalevenitaka na ibuli taucoko. Ni dua ga na ivalavala ca lailai, e sa na boroya sara ga e dua na iyaloyalo ca taucoko. Ena rawa ni takava tale eso tale era tiko na loma ni soqosoqo lotu. E na kaukauwa kei na rerevaki ni valavala ca. E, qasenivuli. Dau tukuni tu dua na kena itukutukuni. One rotten potato spoils the rest, e? Ni dua ga na pateta e tiko vata kei na vica na ikumukumu pateta ena dua na basikete, ena rawa ni lai vakavuna kece me ra ca kece o ira na vona. Ko na lesoni vata ya e vaka me apply-taki tiko kina ke. Ko na matai ni Korinica 5:5 e tukuni tiko ke, e vica na lesoni e tauri ni tara mai kina. We must not be friends with people. Sa dodonu me da kua ni da veiwekanitaki keda vata kei koya e cakava. Veilawalawa, e? Io, veilawalawa. Baleta na rawa ni lai, ke dua e vakarorogo tiko, ke sa tikotiko ni nona bula na nona vakataratara tiko me cakava tiko na nona itokani na vakarau ya, e sa na lai tiki tale ga ni nona bula. E sa na lai vakavuna tale ga kina me malele tale ga o koya me cakava. Me cakava. O rawa ni cakava tale ga baleta e sega ni tobo. E sa na lai matau, e sa na lai saka me bucina lo tiko i lomana. Me sa na cakava tale ga na ivalavala. Mo wilika dua na tikina me toka na nomu vakamacala, brother. Maciu 16 tikina e 6. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, dou raica ka qarauni kemudou mai na nodra leveni na Farisi kei na itokani Setani. Emeni. Qarauni iko, veilaloti kei ira, qarauna tiko na nodra leveni qori, sa na cava? Ena takavi iko. Takavi. Ia na vuna tauretaka vosataka o Jisu vei Pita, e? Pita, Semoni Pita, o iko lomani au se sega? Okay. Wase 11, e? Me vosa, tukuna vaka o koya, vakani ira na noqu lami. E vakani ira na noqu cava? Na sipi. Ena dua na isoqosoqo lotu sa yaco kina na leqa. Ka me tu vakasama. Ke dabe tiko e ke dua veimaliwai tiko, veivosaki, da veilasamaki. Era tiko tale ga e ke so na sipi gogo, so na sipi malumalumu. O ira qo era ni vakatotolotaka na nodra lai vale qai. Na gaunisala vinaka ni loloma, e lomani kina o koya mai mavoa, e lomani kina o ira bula tiko mai, de ra na qai coko tale ga, e mai toka tiko ya. Tosoi koya qo, vaka me dua na duty of care. Io. Kila na vaka na gauna dua caka kina so na mate, gauna vukavuka. Era kau vakatikitikitaki. Sa duty of care. Kau ke o koya me lai waraka na veivuke. Ko me lai lako koya. Ya na veitalanoa. Qasenivuli, au wilika mada ga dua na tikina. Me tokona ga na nomuni vakamacala. Iperiu 12:15. Ka dou qarauni kemudou vinaka de bale e dua mai na loloma ni Kalou. De dua na waka gaga e tubu cake, ka ia kina na rarawa. Ka vaqeleqelewataki kina na lewe vuqa. Mo qarauna. Io. E dua na waka gaga ko e tiko ya, ena rawa ni vaqeleqelewataki kina na lewe vuqa taucoko. Dua na lagomate. A spoil vadua. Io, wale ga vadua, wale ga vadua. Sa loki. Matau, e? Ke na vuna ra veiwekani da veitalanoa tiko kina, o na kena bibi ni kena maroroi na iyaloyalo ni soqosoqo lotu. Me baleti Karisito, koya qo maroroi tiko. E? Efeso 5:23, cava e tukuna? De vinaka ra veiwekani, me da vakaraica, qo na vuna e bibi tiko kina da maroroya na iyaloyalo ni soqosoqo lotu. Me taqomaki me karoni na kena savasava. Me vaka ni veivuke tiko kina na Kalou. Efeso 5:23. Sere? Efeso 5:23. Okay. Sa na wili yani. Ni sa ulu ni watina na tagane, me vaka sa ulu ni soqosoqo lewe ni lotu na Karisito. Karisito. Ko me maroroi na iyaloyalo ni soqosoqo lotu. Baleta ni uluna tiko o cei? Jisu Karisito. Me sa uluna o Karisito, qai vakavitalia tiko ratou na yavana kei na cava. E? Sega ni dou tukuna mai ra, wara me, wara me soa. Wara me soa. Wara me soa. E tabu, e sega ni rawa ni e duatani ya, e? Lako mai na wase 6 tikina e 1 ni Korinica. Era veiwekani, keitou nuitaka ni sa toqai tiko eso na tiki ni Vola Tabu ka vukei na noda bula. Meda vakarautaki keda na gauna veilecayaki dredre ko e tiko matada. 1 Korinica 6:1, e dua beka vei kemudou sa doudou, ni rau sa veicudruvi kei na duatani, me rau laki lewai ena matadra na tamata yalododonu, ka me kakua ga e matadra na lotu. E ga tu o koya, sega, sega ko ni yaloyalo ni cava qori. Sega ko ni yaloyalo ni lotu qo, sega ko ni yaloyalo ni lotu, e? Cava me tou lai kauta kina kea na nodatou leqa. Koya, ya na veitalanoa koya caka tiko. Ni yago i cei? Karisito. Ni yago i Karisito. Okay, e vukei keda tiko na vakasama, e? Vinaka, vinaka. Raica italanoa kei. Okay, tou sa lako mai qo. Ena tikina Matai Cesalonaika, tou mai Matai Cesalonaika wase 4 tikina e 1 kei na 8, e? Veiwekani, keitou sega ni kaya tiko ni yaca tiko ena noda isoqosoqo lotu, o ni lewena. Keitou sega ni kaya tiko ni rawa ni yaco tiko na itikotiko ni vakaitikotiko kina. Keitou kaya tiko ga ni rawa ni yaco tiko. Ni rawa ni yaco tiko, e? Sa kerei tiko na noda veivuke, kerei na noda veimasulaki, kerei na noda dodoliga yani meda vukei e dua na tacida e gadreva tiko na veivuke. Kei kemudou turaga, Matai ni Cesalonaika 1 ki na 8. Kei au. Matai ni Cesalonaika. Wase 4, tikina 1 ki na 8. Sa vo ga na veiwekani me keitou vakamasuti kemudou, ka vakarota ena vuku ni Turaga ko Jisu, mo dou uasivi cake tale ga vakalevu sara, me vaka dou sa vakatavulici mai vei keitou ena ivalavala sa kilikili kei kemudou, mo dou ia tiko mo dou vinaka vua na Kalou. E? Koya oqo na vakarau ni bula ko sagai me na maroroi, sagai me na qarauni. Na leqa sa tiko oqo, ni lelevu sa lotu tiko oqo, raica tiko ga me vaka e dua na kakana, e? Vaka e dua na kakana. Na kakana e ka ni cava? Baleta ka ni kete. Ia, sa via tukuna tiko o Paula, sega. Na bula oqo, oqo e ka ni cava? Kei na noda bula vata kei na Kalou, e? Kei na Kalou. O ratou sa tu kakana e ka ni kete. Na veidauci kei na veiyacovi vakalialia. Oqo tu ratou e ka ni yago o koya. Baleta ni buli mai na yago, dodonu me cava? Dodonu me cava? Koya oqo, koya vakalala tiko o Paula. Oqo sega ni rawa, sega ni rawa. E cala tiko, e? Tou raica na kena tiki ni Vola Tabu. Wase 6, Matai ni Korinica wase 6 ki na 11. Ia, ra veiwekani, keitou vakayagataka tiko na iVola Tabu ena so na veivanua tale se cavuti tiko kina so na vakasama me na rawa ni veivuke. Kakua ni? Ia dou sa vaka kina e liu ko i kemudou eso. Ia dou sa sili, dou sa vakasavasavataki, dou sa vakadonui ena yaca ni Turaga ko Jisu Karisito, kei na Yalo ni noda Kalou. Ei. Turaga sobu. A sa tara vei au na ka kece ga, ia ka sa sega. Tara vei au na ka kece ga, e? A sa tara vei au na ka kece ga, ia ka sa sega ni yaga na ka kece ga. Sa tara vei au na ka kece ga, ia sa tara vei au na ka kece ga, ia kau sa sega ni laiva me rawai au e dua na ka. Okay, dua na iwali ni leqa qo, o na leqa ni veidauci, na leqa ni, e? Okay, ka tou lako mai, dua na kena iwali. Ko tou sa wilika tiko mai, wilika Matai ni Korinica wase 6, ena tikina e 9 kei na 10, e? Dou sa sega beka ni kila ni sa sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira sa sega ni yalododonu. Dou kakua ni vakaisini kemudou, o ira na dau dara, kei ira na dau soro ki na matakau, kei ira na dauyalewa, kei ira na viavia vaka na yalewa, kei ira na veimoceri vakatagane. Okay. Tikina e 9. Na cava sa tukuna vei kedatou na vakasama? Ira qo ra sega ni rawata na. Ba sega ni rawa. E cava na iwali ni leqa rawarawa tou dau vinakati me caka? Na iwali qo. Era vinakati dua me vakasavasavataki. Okay? Me vakasavasavataki, tawasei o cei? O koya, koya e cala. Koya e cala. Okay, sa qai yacovi koya na veivakadonui, se na nona ciqomi o koya. O koya me tawasei koya rawa mada i liu. Na vakasavasavataki, o koya me na tawasei rawa. Ni o sisili ga, o cava? Savasava. O vakacauqiqi tiko ga vua na cava? Io. Se dra ni sili ga, o davo tale tiko. Davo tale, se o tara tale nomu isulu makawa. Io, o na takavi iko tale na cava? Na duka vata ga. Okay, ni o sa sisili oti ga, dua na isulu vou. Isulu veivakavouia. E? Okay, ya na naba dua. Kena ikarua. Meda nanuma tiko keda, ni o keda na veitiki ni yago i cei? Karisito. Karisito. Matai ni Korinica 6 tikina 15, e? Da sa raica. Dou sa sega beka ni kila ni sa veitiki i Karisito na yagomudou? Ia meu sa kauta beka na veitiki i Karisito, ka cakava me veitiki i koya na yalewa sa dautagane? Me kakua sara. Okay, raica vakasama tou sa raica, meda nanuma tiko keda. O keda sega ni tiki mai tale e dua. Eda tiki i cei? Karisito. Eda tiki i Karisito. Kevaka da raica ni yawa na bula nei Karisito, ia na ka me cakava. Ke sega, e lada. Sa qai lako mai na tikina 19, ka tukuna vaka o koya, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na cava? Ia na veitalanoa ka vakayacori tiko qo. Mo kila wale ga iko, isa, na yagoqu e vale ni Yalo Tabu. E? Ke bale, ni sa kila ga ya, au na sega ni cava? Sega ni qai siova na. Au na sega ni siova vakasobusobu. Kevaka e dua na turaga, solia vei iko dua na nona iyau ya, vakamareqeti. O na maroroya vakavinaka. Se yali ga o koya, o kauta ga na soso, lai qito. Sa maroroya. O na maroroya vakavinaka, koya ga e kauta ga tiko ga o koya. Ne rawa wale ga ni da nanuma ka ciqoma. Ni cava? Ni da vale ni Yalo Tabu. E savasava. Ko vaka na Roma wase 12 tikina e vica? Tikina e 1. Sa vakaomasu vei kemudou na veiwekani, dou solia na yagomudou me madrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro. E, koya na veitalanoa vakayacori tiko. Tou sa lako mai, ko na leqa tiko qo. Kevaka ga sa kila ni sa sega ni rawa ni Tu duadua. Vakawati, vakawati. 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 E? A sega ni rawa ni tu duadua, vakawati. Vakawati. Ke sa sega ni kila ni qarava dua na matavuvale, cava? Tu duadua. Tu duadua. O sa raica kemuni na turaga, drau sa vakamatavuvale tiko, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka. E? Vinaka vakalevu na marama ni vei na nodratou? Marama ni Naceva, Beqa. Ui, sa dina, sa dina. O, Masta? Savusavu. O, Savusavu, Savusavu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Okay. Drau sa vakamatavuvale? Io. Sa vica na yabaki? Tekivu na 2019. E, vakasama tale tiko vakabalavu, vakasama tale. 2019, 2020, keirau sa vakamau me yacova nikua. Oi, okay, okay. O, Laisani, bula vinaka, bula vinaka sista, vinaka vakalevu. Naceva, sa yabaki vica na? Via 14 na yabaki. Tarogi kedrau mada. A cava mada drau via vakawati kina? Ia, ni sega ni rawa ni tiko duadua. Okay. Baleta ni kalougata oqo o Paula ni o koya e sega sara ga ni qai laudre na nona vakasama kei na nona vakanananu. Se tiko vei koya na garogaro, se me vinakata na yalewa. Kevaka na vuna tukuna tiko o Paula, kevaka o sa sega sara ga ni qai vinakata na yalewa, se o sega ni vinakata na tagane, tu duadua. Io, e ca ga ni ko tiko duadua, qai tiko vei iko na vakanananu ya, ena rawa ni dau lai yaco kina na leqa. Okay, tiko duadua. Ni sega ni rawa, ni sega ni yali vei iko na vakasama ni cava, na gagano ya. Ke bale, cava e tukuna vei iko o koya? Ni sega ga ni o dodonu mo tiko, ni dodonu mo tiko duadua. Vinaka. Okay. Io, kevaka o sa vakawati, kua ni via tiko duadua. Io. Ke sa vakawati, mo dinata sara na drau lako vata. Kua ni tiko duadua. Tiko duadua. Tiko ruarua. O na lako kina, lako tale ga kina. Ke qo na taro. Vica na nomudrau card? Vica noqu? Nomudrau card. Card ni baqe. Io. E dua tiko na noqu card. E dua tiko na account, e rua tiko na card. Dua tiko vei au, dua tiko vei noqu lewe. Wananavu, wananavu. O cei lewa nomu isogi? Au sa dau tara toka ga nodratou na gone. Vinaka vakalevu. Baleta e dau rawarawa vei au ni au dau, na gauna au tara kina, au sega ni dau levu na ka au vakasamataka. Na ilavo ya era rawa ni lako vakaveitalia ni dau tara tiko o koya e. Sa dina, raica kece tiko na ka kece. Sa yaco kina na matavuvale me dua na vale tabu, e? Vale tabu, se na daka e dua na isoqosoqo lotu, e? Tiko na kena itutu ni vunau, tiko na kena bete era veiqaravi kina kei ira na lewe ni lotu. Sa na itavi e dua na turaga me maroroya na nona vuvale, e, vaka tukuna o Karisito e solia sara ga na nona cava? Bula. Na nona bula. E, na vuku ni matai ni Korinica tiko qori. Wase 6, 18. Dou dro tani mai na daudara. Sa ka e taudaku ni yago na ivalavala ca kece ga sa kitaka na tamata. Ia ko koya sa daudara, sa ivalavala ca ki na yagona. Okay, ke ko cauravou, kua ni cava? Kua ni, kua ni lai dara. Ke o sa vakawati? Kua. Lai dara. I vei? I vale ga. Lako vei vale. Nei vale. Vei vale. E? Lako, lako lai dara cala. Sa vale veivesu. Vesu, vale veivesu, so vakacici mai so na seni koro ya. Kei toro koya. Dau dro tani mai na daudara. Sa ka e taudaku ni yago na ivalavala ca kece ga sa kitaka na tamata. Ia ko koya sa daudara sa ivalavala ca ki na cava? Yagona. Ki na. E? Kevaka sa yaco mai, i vei? Vale. I vale. Koya na leqa e tiko qo. So na gauna, na leqa dau tarai keda, ni so na gauna, e so e cauravou, qai via bula tiko vakawati. Ia, ni sa lai vakawati, vakawati tiko vakadua, kua ni via cauravou. Cauravou. Kua tale ni via cauravou. Kua ni via cauravou. O rau dau vakadrausumali tiko na turaga. Amen. E totoka tiko na veivosaki. Kei ra veiwekani. Ya na veitalanoa ko e wali noda cava? Noda leqa. Vei kemuni na sa vakamatavuvale, vinaka vakalevu, maroroi tiko na bula, so na gauna e sotavi na dredre. Ke yaco, tasova na wainimata ena loma ni vuvale. Maroroi tiko na vuvale. Me vukei keda kina na Kalou. Kevaka e so ciri yadudua tiko, iko vakila na tiki ni gauna oqo ni sega sara ga ni lako tiko mai e dua na vakasama ni via gadreva e dua tale na yalewa, e? Se na tagane, na yalewa na tagane, na yalewa, yalewa na tagane. Se sa so sa dau yaco tiko ni ko sa via vaqara tale tiko e dua na yasana tale, yasana vata ga, e? Kerekere. Ke o sa kila ni sega ni rawata na tu duadua, sa itukutuku vei kedaru na cava? Vakawati. Vakawati. Ke o sa vakawati tiko, vakawati tiko ga. Tiko mai vei? Vale. Tiko ga mai vale. Vukei keda kina na Kalou, vukea. Kila na kedrau turaga tou mai tinia. Koya ko raica tiko o Josefa. Na gauna sa via toboki koya kina vakaukauwa o Potifa. Qai cici o koya i vei? Ko qai cici i tuba. E? Na ka na dau kaya na gone, o ni vosota, keu vakayagataka e dua na vosa, e? Koya e biuta koya e dua na ivakatagedegede ni bula. Vosa ka dau biuta na gone, safe, S, set a standard. Biuta e dua na ivakatagedegede ni bula. A, avoid temptation, tukuna vaqo. Ni sa biuta tiko na ivakatagedegede ni bula ya, saga na nomu igu mo levea na cava? Veitemaki. Na veitemaki. Lako tani mai kina. Flee. F, flee, dro. Kua ni sa lai vakasolisoli iko tiko ga. Na E, ni safe, expect punishment. Namaka ni ra sega ni taleitaki iko eso ena vuku ni ka ko yaco. Ka ni sa toboki keda tiko na gauna. Vakatekivu wase 45, tikina e 4. Sa qai laurai mai ke na cava na vuna e maroroi koya tiko kina o cei? Ko Josefa, me kua ni na, e? Wilika wale ga, me tou sa na mai vakatinia kina na veitalanoa nikua. Vua na vuna e nakita kina e lomana o Josefa, me maroroi koya me savasava tiko na bula vakacauravou e bula voli kina. Ratou sa lai veikilai vata kei iratou na tuakana, ratou sa kila oqo o Josefa ko ratou volitaka. A qai tukuna vaqo o koya. Tikina 45, wase 45 tikina e 4. Sa kaya vei ira na veitacini ko Josefa, dou toro mada mai vei au, a ra sa toro vua, a sa kaya ko koya, ko i au ko Josefa na tacimudou, o koya dou a volitaka ki Ijipita. Tikina e 7, sa talai au na Kalou, e? Meu liutaki kemudou, me maroroi na nomudou kawa e vuravura, ka me vakabulai kemudou ena veivakabulai levu. Ko na kawa oqo nei Eparama, e? Lako mai qo vei Jekope, vei Josefa, me maroroi na kawa oqo, o ratou na matavuvale oqo, baleta na matavuvale oqo ena lako mai kina na gone ko sa yalataki tiko ena Vakatekivu wase 3 tikina e 15. 3 tikina e 15. Ena lako mai kina na ulu ni soqosoqo lotu, o Karisito, koya ga na vale tabu. Koya me mate ena kauveilatai me mai vukei keda. Ena vuku ni vakasama ya, digitaka kina o Josefa me maroroya na savasava ni Kalou. Dina mada ga ni temaki ena vanua ko tiko kina. Kena veiwekani, sa i koya tiko ya na iwali ni noda leqa nikua, me matata tiko noda vakasama, na inaki ni nomu bula kei na inaki e kacivi kedaru kina na Kalou. Sa neitou masu ena vatavata oqo me vukei keda na Kalou. Vukea na nomuni bula, vakaraici Jisu, o koya vakatekivuna, ena sauma tale ga na noda vakabauta. Ke so vei keda sa lai tavutu, sa lai cala, sa lai yawa na vanua e lakova, na dredre lai lako curuma. Rogoca, e sega sara ni se bera mo saumaki mo lesu mai. Vaka na ka keitou sa kaya, era dau kaya na kena dau, we can always make a new start. E rawa ni dau yaco tiko ga e dua na itekitekivu vou ni veisau kei na veivakavoui ki na noda bula. Ke dua tiko oqori rai tiko mai nikua, au kerei keitou sureti kemuni, vakacavara na ulumuni. Dua noda masu. Ke o vinakata mo veitaratara mai mo vukei, ko 813, se na hopechannelfiji@gmail.com. Rawa ni email mai kina, keitou marau me lele yani me veivuke vei kemuni ena veivanua o ni vakaitikotiko kina. Keitou sa sureti kemuni mo ni dolava na lomamuni, vakaio vei Jisu ena tiki ni gauna oqo. Neimami Kalou, na neimami iVakabula, vinaka vakalevu na bula era sema tiko mai. So vei keimami raici keimami tiko na vatavata oqo, keimami sa kerea mo ni vukei keimami, keimami qaqa. Savai keimami, mo ni na talai keimami ena veigauna se tiko na matai keimami. Ke dua e sotava tu na dredre na gauna oqo, sa masu na Kalou mo ni sotavi koya ena vanua e leqa voli kina. Vukei keimami, keimami tacake ka vakaio vei kemuni. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.